saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, twĩ wa thanthatũ wa matukũ 14, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2024, nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũkũlya amũika mose ivandĩ na mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. President William Ruto kũkathĩĩa ũthũkũmi wake aiweta nũtheetye ngalama ya mĩkalĩle. Ene nthĩ Matũngũlũ kwendeka makwate mbau mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo. Na atongoi kĩvathũkany'o ma ndĩni kwenda nzama ya ũsakũani ya IEBC ĩseũvw'e. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumya wĩtano kwĩ amũika ala mekwĩtwa Gen Z mavikĩe kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Aineenea kauntinĩ ya Masakũ vala evikĩte mathaũnĩ ma ngavana Wavinya Cup, Kalonzo nĩwaweta kana ngwatanĩo nthĩnĩ wa ene nthĩ nĩyo ĩkaumya President William Ruto kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ mwaka wa 2027. Kalonzo nĩwaweta kana ena ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Akenya, aiĩa Akenya meyũmbanĩsye maũvĩndũku. Daniel Mwongela nũnũtũvingũĩa ũvilingi na maũvoo mbeange. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kya mathaũ ma finals ma Gavana Wavinya Cup, vaa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakũlya amũika vaa nthĩ ya Kenya maendee na kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kenda kũtetheesya kũveta ũtongoi wa oyu. Tunasema ni lazima mwanzo wa mwaka vijana Gen Z wapatiwe vitambulisho na wajiandae kuchukua kura, wapeleke Ruto nyumbani. Kwa sababu mwaka huu, na hii ni haki ya kikatiba, badala ya kuwaua vijana ovyo ovyo, wapatiwe nafasi kama hii ambayo gavana wenyu amewapatia, ndio wakuze talenti yao. Ni aibu kubwa. Kwa hivyo, Wakenya, vijana mjiandae, hatutalala mpaka huyu jamaa aende nyumbani, kwa sababu ni kitu ya maana sana. Nyinyi mko tayari? Ĩngĩ, mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaelesya kana silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza ndĩvĩtĩtye mbee mavata ma amũika, ũndũ ũla waelesya kana Akenya nĩmaĩlĩte kũendeea na kwĩyũmbany'a na kũsakũa ũtongoi mweũ. Ni aibu kubwa kwamba wakati tunajiandaa to host AFCON, bado kuna mambo hivi hivi. Badala ya kushughulikia vijana, Zakayo anashughulikia kuchanja ng'ombe. Na ng'ombe wanasema, ng'ombe wetu wanasema ni haki kwanza wao wajidunge kabla ya kudunga ng'ombe, kwa sababu tunaona kuna njama fulani. Mechi ila syakũnwa, mechi ila syathaũkwa sya finals nĩ vo mechi ya Athi River Queens na Kathiani Queens, vala Athi River Queens ĩmo mookĩla asindi 1 mbao 1 kwa vathei, namo Kyevalũki na Katwanya maivungana 2 kwa vathei. Ladies and gentlemen, last year, a total of 12 players were scouted and recruited to various Kenya Premier League clubs, which are in the top tier of football in Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kauntinĩ ya Masakũ. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyaĩlĩtye ũkwati kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, o vamwe na maũndũ angĩ mevo ma ũiiti, vala yu waweta kana nũvanĩte kwaĩlya vanene mĩvĩa ya ũsesei na mũno mũno mũvĩa wa ita. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 60 ya Kenya Navy, Ruto nĩwaweta nũtwaĩĩsye ũneenany'a na ene ianda maũndũnĩ ma ũsesei, kũĩkĩĩthya kana mĩvĩa ĩĩ nĩyakwatwa mbau nĩ kana kũlũlũmĩĩlya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Ayongela kana nũkũvikĩĩa kwaĩlya mĩvĩa ĩĩ yĩthĩwe yĩithũkũma na mĩio ya matukũ aa, na ĩla nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana kwa mĩtũkĩ na imamai kana syĩko ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo. Angelina Mose ena maũvoo mbeange. President William Ruto nũkũweta kana silikalĩ yake nĩmũthũkũmĩte mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte kwa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, kwaĩlya ũkwati na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti katĩ wa maũndũ angĩ, vala yu ũkũweta kana ĩtina wa kũanĩsya aa onthe, nũkũvikĩĩa kwĩkĩa malony'o me mwanya kwaĩlya mĩvĩa yonthe ya kĩũsesei nĩ kana mũuo ũvikĩĩe kũkwatĩkana. And I am very confident that having stabilized the economy of our country, having done the primary things that we all needed to do to make sure that we take charge of the cost of living, to make sure that we reduce our inflation, to make sure that we stabilize our currency, and to make sure that we deal with our exchange rates. And now that our housing plan is on course and our universal health coverage is on course, I can now confirm that we are ready and in a place where we can deploy resources in the modernization of not just our police, but much more importantly, our military. Ruto nũkũweta kana yu nĩ kana maendeeo mavikĩe kũkwatĩkana, no mũvaka maũndũ ma ũsesei mavikĩe kwĩthĩwa maĩlĩtw'e vanene. Progress going forward, development going forward is going to be anchored on peace, security, and stability, without which all other endeavors of our nation will be in jeopardy. Nũkũweta kana ĩtina wa kũtwaĩsya ũnene na ndongoi na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũsesei, nĩmonie ve na vata wa maũndũ ma ũsesei kwĩthĩwa maĩlĩtw'e vanene kwa kũtũmĩa mĩio ya matukũ aa ya kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. The discussions I have had with the leadership of the Ministry of Defence are on course, and if there is one, in fact, there is only one advice I got from the Commander-in-Chief that came before me, and he asked me, when resources become available, modernize our security agencies. And I intend to do that. Ũũ woka kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 60 ya mũvĩa wa Kenya Navy, vala mũvĩa ũũ wawetwa kwĩthĩwa ũkũnĩte jeki maũndũ ma kwaĩlya ũsesei na mũuo nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o yĩvo mĩvakanĩ ĩla yĩ ũkanganĩ. Looking ahead, Your Excellency, the challenges facing Kenya Navy are greater than ever before. Security threats in our region continue to evolve and multiply. Our maritime interests also continue to expand, particularly the opportunities available in the blue economy. It is therefore implicit that capabilities and readiness of our naval forces continue to grow and modernize. As we celebrate this historic milestone, it is important to acknowledge the unwavering support of the spouses and children of our sailors, both past and present. Their sacrifices and encouragement have been instrumental in helping our commanders and sailors achieve their objectives. I extend my heartfelt gratitude to all the men and women of the Kenya Navy for their commitment, selflessness, and tenacity. Your commitment to duty and country is an inspiration to us all. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. MCA wa wodi ya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ, Raphael Nzau Lucky, nĩwamenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kũkwata mbau mĩlatĩ ya maendeeo na mũno ngalĩko ya malelũ, ĩla yĩthĩĩtwe na ũkũno mũnene mavinda maingĩ. Lucky aineena ĩtina wa kũthũima kwaĩlw'a kwa lelũ wa kuma Mutalya kwĩsĩla kwa Ken kũthi Kanaanĩ, nĩwamathuthya ene nthĩ ala mena ũtonyi kwĩkĩa kyaa maũndũnĩ ma malelũ ta ala mena maloli kwĩkĩa maram kũla kwĩna thĩna mbee wa silikalĩ kũmavikĩa kwĩthĩwa wodi ĩno no ĩmwe katĩ wa ila nene kauntinĩ ya Masakũ na ũkwataa o mĩlatĩ mĩnini. Ĩngĩ nĩwaleana na syĩko sya ene nthĩ kũete wanangĩko malelũnĩ ta ũtavi wa kĩthangathĩ ĩvinda ya mbua katĩ wa meko angĩ mate maĩlu. Boni Mũtĩsya watũmbanĩsye livoti kwa ũliku. Raphael Nzau elesya kana lelũ ũyũ wĩthĩwa ũitũmĩka nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ na wanangĩka o mavinda kũthi ala angĩ, na ve waĩlu ene nthĩ matetheanĩsye kũĩkĩĩthya kana nĩ mwaĩlu, na mũno mũno ene ngalĩ kana maloli ala mathũkũmaa kwa leni syĩ kĩvathũkany'o isionĩ ithi kwĩkya kw'oko kwoo nthĩnĩ na kũtetheesya kũsũvĩa malelũ aya. Nĩngwenda kwasya lelũ ũũ nĩ lelũ wĩ maana mũno, na lelũ ũtũmĩkaa nĩ ene nthĩ aingĩ, more than 10,000 ala matwĩe vava, ila maitũmĩa maithi mĩsyĩ, na bado ve andũ ma biashara ala matũmĩaa lelũ ũyũ. Kwĩ andũ ma kware ala makuaa mavia, na nĩngĩ nĩngũlya andũ asu ma kware na asu ala me biashara ila ingĩ syĩ vaa around, mũkatũkĩa ila twĩtaa CSR, at least mũka mũka give back to the community, mũkatũservice malelũ aa, at least mũitetheesya customers menyu ala makuĩlaa vava. Maloli manangĩkaa mũno, malelũ me mathũku, but tũkakwatĩanĩa na mũitũtetheesya ũsaĩthya e vaseo. Ona ene nthĩ ona mũno metha maitanĩa kwĩtha kwenyu mwĩ around vava, kana mũithũkũmĩa vaa around. Ĩngĩ ayumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩawa na mesilya ma kũendeea kũvĩngĩĩsa maũndũ ma malelũ yĩla maendee na ũseũvw'a, ta kwongela kalvati kana tũmũndũ katĩ wa mathĩna angĩ, o ũndũ ũmwe na kũtava mũthanga ũte wa malelũ ĩvindanĩ ya mbua, kĩndũ kĩla kĩendeea na kũete wanangĩko malelũnĩ. Nĩenda kwongela nasye, kũseũvya malelũ nĩ kĩndũ kĩmwe, na kũmasũvĩa nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ nyie mũtongoi wenyu ngũka nĩmũseũvĩsye lelũ, na nditema lelũ. Nĩnatemie lelũ ũyũ na grade mpaka mwiso, lakini ve issue ĩla ĩngĩ yũkaa ĩkatũsumbũa ya human activities. Nĩtwatema lelũ, nĩtweekĩa drainage, lakini mũndũ vandũ va ũkekĩa culvert kaũlika kwake, aikĩtũlinda drainage ĩsu. Mũndũ ũsu ethĩawa akĩta kwananga ũ lelũ nũndũ wa kwĩtha ĩla kĩw'ũ kĩũka kĩũngama vu ngeitinĩ kwake, kĩosya area ĩsu. Kwoou nĩkũlya, mwethe nĩtwatema lelũ na nĩtweekĩa drainage. Etha nũenda ũlika kwaku, jaribu wĩkĩe culvert, kana o kaindo ka ũkĩlanĩlya, lakini ti kũvunga ĩ drainage. Nũndũ ĩla ũu twa lelũ ũu twaũtemete nesa mũno, lakini yu wesaĩthya yu drainage sya ũkĩlanĩlya nĩ mbungange. Kĩla kĩngĩ at the same time, na kau ndikwenda kwasya andũ ma vaa nĩmekaa ũu, lakini malelũ ala angĩ tũseũvye, wĩthĩa kwaua kĩw'ũ kyasemba kyatia kathangathĩ, anake kana o andũ meũmantha mbesa mayũka mayũmbany'a kĩla kĩthangathĩ maikw'a. Wĩthĩawa wĩ ũthũku, nũndũ mwĩthĩawa mũikĩta kwĩnzĩĩa lelũ. Kwoou ngũlya asu meũkolany'a kĩthangathĩ ũtee wa lelũ tũeke, nũndũ kĩthangathĩ kyu wakolany'a ũekete kwĩnzũkũla lelũ ũsu. Kwoou ti ũseo tũkasũvĩa, twaseũvya, naitũ tũisũvĩa. Kwĩthĩwa kĩsio kya Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kĩmwe kĩna ũtalo mũnene wa malelũ mate maseũvye, vaa aiweta kana ve vata nzama ya KeRRA ĩlikĩle na kwongelanga ũtalo wa malelũ ala maĩlĩte o maithĩnĩkĩa, no kana ala angĩ mathĩnĩkwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Ĩtina, vu ĩtina lelũ ũyũ wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku, nĩnaũgradeie, na naũgrade weethĩa bado nĩ mũthũku nũndũ wa kĩw'ũ na ndaka. Na ĩla kũnauie kũnaĩ ũthũku mũno, especially vaa twĩ vetawa Orek. Mwaitũ manatindaa mavalũkangĩte vava ve na ndaka mbingĩ. Na yu kwa ũseo, ũtethyo wa gavana Wavinya anenga maloli. Nakwa namantha ĩtinga, nakomboa ĩtinga, na neekĩa ĩtinga mauta. Tũtonya kũmenzĩa maramu, na nĩkyo yu wona yu ve vaseo. Vanookĩlile, vanaĩ nthĩ vyũ, lakini yu vookĩlile. Na nĩngĩ nĩtũendee na ũmathũkũma. Na ti vaa Orek ve voka, ona kwa Ken, no tũendee na ũthũkũma lelũ wa kwa Ken, no nĩendee na ũthũkũma lelũ wa kũndũ kũngĩ kwĩtawa Kanaani, na kũla kũngĩ. Na ndyasya mbee nĩ mũvea kwa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Mũtalya nũndũ wa kwĩw'a wĩto wakwa, nũndũ wa nĩmandetheetye. O ndyĩkĩa mauta ngalĩ ĩno, namo makandetheesya tũkekĩa mauta ngalĩ ĩya. Kuma Mũtalya tũkathi mpaka kwa Ken, na kuma kwa Ken tũkaumĩla ĩngĩ mpaka Malaa. Andũ ma KeRRA mosete ithimo. Na nũndũ wa kwĩthwa tũitonya ĩkala nthĩ tũmeteele, nĩkyo ĩnaisye nũkĩle, nũke nĩmathũkũme o tweteele andũ asu ma KeRRA, na ĩndĩ andũ maitetheka. But in the meantime, Nĩ wĩa wakwa nyie mwene, nĩkwatany'a na ene nthĩ, tũtonye kwĩyumĩlya o tweteele serikali ĩko. Twĩkwĩka na eli ĩno. Kembwa nou, nengĩ kana nata. Kyoou, KeRRA yũke. Hii barabara, hata tukienda kanisa, kulikuwa tunafika Jumapili ukijua mtaenda kanisa na familia, mnakwamilia tu nyumbani. Lakini kwa sasa tunaona hata mvua ikinyesha, kuna vile tunaweza toka hapa na mtu aende shughuli zake bila wasiwasi. Ukichelewa na huku kama huna gumboot, ulikuwa saa zingine hata inabidi hata kama uko na gari unalala huku. Kwa hivyo tunashukuru kwa mheshimiwa kutukumbuka, na aendelee kuongea na serikali kubwa, hii barabara itengenezwe na drainage ikuwe sawa, ili kila mmoja. Mũtongoi TV kuma Malaa, Mũtalya nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Makundi me kĩvathũkany'o ma kĩndĩni yĩvo KCCB, ĩla nĩ Kenya Conference of Catholic Bishops, NCCK na SUPKEM ũvongo wa Makueni nĩmaendee na kũkũlya silikalĩ yĩkĩĩthye kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka nĩyaseũvw'a nĩ kana Akenya methĩwe na mwanya wa ũsakũa ndongoi ila mekwenda. Matongoew'e nĩ Father Nicholas Wambua wa kanisa wa Katoleki, aa nĩmenda ĩngĩ silikalĩ sya mĩtiũũko na sya katĩ syĩtĩkĩle kũkosowa yĩla syeeka ũndũ vataĩlĩte. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya livoti kwa ũliku. Makĩneena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ndongoi ii nĩsyenda silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyaseũvw'a kwa mĩtũkĩ na kwĩ tene, kenda kũnenga makamishena ma nzama ĩsu maũvundĩsyo ma kwĩ tene maũndũ wa kũthĩnĩkĩa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Kama tumesema commissioners wa IEBC, commissioner ya IEBC iweze kutengenezwa haraka iwezekanavyo, kama vile tulisema wakati mwingine, ili kazi yake ifanyike kwa utaratibu na kwa njia inayostahili. Isije ni kuna mtu ambaye amelalia kazi yake, ama tume ya IEBC ije kutengenezwa kwa haraka na hawajapata yale mafunzo yanayostahili, kwa sababu haijatengenezwa kwa wakati wake. Tunaomba kama kuna changamoto fulani katika kutengeneza tume ya IEBC, changamoto hizo ziweze kutatuliwa na hawa commissioners wapewe kazi na kazi yao waianze, ili waanze kujitayarishia kazi ya uchaguzi mapema. O ta ũu, Father Nicholas Wambua nĩwenda kaũ wa kĩ-mĩvae ũeke kwoneka ta kaũ wa aka, ĩndĩ nĩ kaũ wa mĩvae yonthe ya aka na aũme, akĩweta kana aũme aingĩ momĩaa mavindĩtye. Tumekuwa tukizungumzia mambo ya dhuluma ya jinsia ya kike. Pia ni vizuri tuelewe kuna dhuluma kwa jinsia ya kiume na imenyamaziwa sana. Kwa hivyo tusije tukatilia mkazo kwa jinsia ya kike bila kutafakari pia kuna jinsia ya kiume ambao pia wanateseka kimya kimya. Ni vizuri county government na national government ijitokeze vizuri kutetea jinsia hizi zote mbili, kwa sababu wote ni wananchi na kila mmoja haki zake ziweze kutetewa kwa njia inayostahili. Ndongoi ĩno nĩyathuthya kũelewanwa katĩ wa ndongoi sya ndĩni na silikalĩ, na kwĩtĩkĩla yĩla ngalĩko ĩmwe yakosoa ngalĩko ĩla ĩngĩ kwa vaita wa kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwatetheka. Hayo maoni yasije yakaonekana ni kama kuna kikundi kimoja kinataka kuwadharau wale wengine. Kwa hivyo serikali ikikosolewa na religious leaders, ichukue kule kukosolewa kama ni jambo la maana. Na religious leaders pia nao wakikosolewa na the political class, pia waone hayo makosa na kujirekebisha na kufanya kazi kwa ushirikiano, na maendeleo yatapatikana kwa kaunti zetu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Siũngamĩte saa 3 na ndatĩka 48, mwendwa mũsyaĩĩsya, twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000 sauti oyu. Lilikana, no ũtangasithye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV stroke FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasithya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikuetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũoi, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivũ nende na kũmanyĩthya. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũnengana ilovia sya kaunti ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Kwĩanana na Kindiki nĩ kana ũvonge wa Treasury mũthenyanĩ wa Wakana matukũ 19 mwainĩ ũũ nũkwĩthĩwa ũinengana mbilioni 32 kwĩ silikalĩ sya mũtiũũko na mĩvango yĩvo ya kũvĩtya mbee waany'a ũũ wa ilovia sya kũĩva makoani aikũlya vethĩwe na kũelewana kwingĩ, ngwatanĩo na maũndũ angĩ maingĩ nthĩnĩ wa ũaany'a wa ilovia nĩ kana mwene nthĩ atetheke. Tumekutana leo pamoja na mawaziri ambao wanahusika katika mipango mbalimbali ambayo inahusu ugatuzi, na leo tumekubaliana ya kwamba kwanza kabisa sisi zote tufanye kazi kwa njia ya heshima, kushirikiana na tuhakikishe ya kwamba panapotokea matatizo yoyote ama wakati tunaongea mambo ya kazi ambayo tunafanya, tusiharibiane majina na tufanye kwa njia ya heshima, na wakati kuna maswala ya kutatuliwa, tutatue njia za kutatua huku tukiheshimu taasisi zote na asasi zote za utawala na uongozi katika Jamhuri yetu ya Kenya. Tumesema vile vile, tumetatua mambo kadha kwa kadha, na kuna mengine ambayo bado yanabaki. Kuna sheria ambazo zinabaki kurekebishwa, ambazo tumepitisha ya kwamba mambo ya kurekebisha hiyo sheria iharakishwe. Vile vile, tumeona ya kwamba serikali kuu kupitia hazina ya kitaifa imejaribu kutatua mzozo ambao ulikuwapo wa kukawia kwa mgao wa pesa za ugatuzi, na kwa sasa kuna ile imebaki ni pesa za mwezi wa Novemba ambazo serikali ama hazina kuu imesema itaachilia hizo pesa ifikapo Alhamisi wiki ijayo. Baraza hili la IBEC limeomba mkaguzi wa masuala ya fedha ashirikiane na magatuzi yote kuhakikisha kwamba mgao huo ukifika, pesa hizo zipatikane haraka iwezekanavyo ili magavana wakuwe na nafasi nzuri ya kulipa mishahara na kufanya majukumu mengine ambayo wanatakiwa wafanye. Vile vile, hazina kuu ya kitaifa imehakikishia baraza hili la IBEC ya kwamba kuendelea mbele, watajaribu vilivyo kuhakikisha kwamba hakuna kuchelewa kwa pesa ambazo zinaenda katika kaunti zetu. Vile vile, tumezungumzia masuala mengi ya kuhakikisha kwamba ugatuzi unaendelea katika nchi yetu ya Kenya, na wakati kuna tofauti za kimaoni ama maneno ambayo yanahitaji kuzungumziwa baina ya serikali kuu na serikali za kaunti ama baina ya independent offices ama zile taasisi huru ambazo ziko katika uwanja huu wa ugatuzi, tufanye kazi hiyo tukiheshimiana, tukishirikiana na tukijua sisi zote tuko chembe muhimu katika utaifa wetu, na hakuna yeyote yule atafaulu peke yake bila msaada na pia heri njema kutoka taasisi zingine. Mwisho kabisa, tumesema ya kwamba mkutano wa baraza kuu ambao ina mwenyekiti wake ni Rais William Ruto na magavana wote wa taifa letu la Kenya watakuwa na kikao chao ambao ni cha kisheria. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana mũnene wa minista ũla ĩngĩ nĩwe ũũngamĩte mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ, Musalia Mudavadi, nĩwatĩanĩie na President William Ruto nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya kya kũtanĩa mwaka wa Gedi kũya National Museum. Musalia nĩwaisye kana vaa Kenya ve na myanya mingĩ ya mawĩa na ala maumanĩte na myako ta ĩĩ, na ĩla ĩtũmĩkaa ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. So this is the collections. Yes, Umi Bashir, Your Excellency Gideon Mung'aro, Governor Kilifi County. This is a very significant development because it also blends in with the initiative around the African Union on some very critical areas. Apart from repatriation, there's also the raging debate that is not easy to deal with about reparations. And all this is a step towards resolving some of those bigger challenges. And our president is the champion of the African Union reform issues, and this again gives him an insight into other areas that may require fresh attention. I am delighted to join you this afternoon as we celebrate the inscription of the Gedi ruins onto the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization's list of World Heritage Sites. This event offers us a unique opportunity to highlight the monument's exceptional universal value as a global treasure of culture, historical, and educational significance. The people of Kenya take immense pride in being custodians of magnificent sites of global importance inscribed onto the UNESCO World Heritage List. This include, as we were shown here, the sacred Kaya Mijikenda Forest, Lamu Old Town, Fort Jesus National Monument, Thimlich Ohinga Archaeological Site, the Kenya lake system in the Great Rift Valley, Lake Turkana National Parks, and Mount Kenya National Park and Natural Forest. Together, these sites showcase our country's rich cultural and natural heritage. Gedi's inscription as the eighth World Heritage Site in Kenya is a testament to the nation's rich history, cultural diversity, and unwavering commitment to preserving its cultural and natural heritage. It joins a distinguished group of Kenyan sites already inscribed on the World Heritage List. I had planned to read them out to you, but we have just seen this short video where you saw all the sites mentioned and presented. And each of these sites represents an invaluable chapter in Kenya's narrative, showcasing the interwoven heritage of its people and its landscapes. Your Excellency, the recognition of Gedi is particularly significant. Nestled in the heart of the Kenyan coast, this ancient Swahili town exemplifies the interplay of diverse cultures and civilizations over centuries. So this is the collections. Yes, Umi Bashir, Your Excellency Gideon. Nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kĩũtalii isionĩ sya Oldonyo Sabuk kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ, yu silikalĩ nene vamwe na ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvea wa ũtalii na kĩthĩo nĩyendeka kũtetheesya kũsũũkya kana kwaĩlya nyũmba ya Macmillan ĩla yatũmĩkaa ta ĩsangĩo ya kĩũtalii. Dominic Nthwao nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma mũka mũkũũ ala makũnĩaa maũndũ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ĩsangĩo ya Macmillan, ũla waelesya kana kũtũngĩĩa ũtalii kĩsionĩ kĩĩ kwĩtetheesya vanene kũkĩlya ũkwati, nĩkwĩthĩwa ve na mawĩthyũlũlũko aingĩ ma ũtalii ta 14 Falls na Oldonyo Sabuk National Park. Kĩla nĩkũlya, ngũlya mũvea wa tourism na silikalĩ mũtũtetheesye nthĩnĩ wa mũvango witũ wa kũseũvya nyũmba ĩno. Nĩtwĩthĩĩtwe na mbũmbano na andũ ma National Museums of Kenya, na nĩmeyumĩtye matũtetheesye nyũmba ĩno yaitũ yĩkale ũndũ yailyĩ. Nyũmba ĩno ĩkaseũvw'a na ĩthwa ĩtonya kũ attract atalii kuma nza, wĩthĩa ũkwati wa kũu kwitũ nĩwongeleka, nũndũ andũ maitũ methwa maitonya kwĩthwa matonya kũka ũthooesya atalii o syĩndũ, na imwana sitũ ikwata wĩa. Nĩasya mũvango ũsu witũ wa ĩla wa kũseũvya nyũmba ĩno, nĩtwĩsĩ kana tũthengeanĩe na Oldonyo Sabuk National Park. Maũndũ asu elĩ makwatana, atalii maketha matonya kũka kũkũ makaenda National Park, na maithi 14 Falls. Na kĩu nĩkĩkũete ũeti nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kitũ mũno. Na twĩ na members vakuvĩ 2000, na ĩũlũ wa maũndũ amwe ala twĩtha tũineenea, ũndũ ũmwe nĩ ĩũlũ wa ũndũ tũtonya kũseũvya nyũmba ĩno yaitũ, tondũ nĩyaekaniw'e nayo myaka mingĩ, wethĩa nĩyambĩĩie kũa, ĩla nĩyo Macmillan Castle. Twendaa ũsisya ũndũ nyũmba ĩno ĩtonya kũseũvw'a ĩkekala ũndũ yailyĩ ĩvinda ya Macmillan, wĩthĩe nĩtonya kũete atalii kuma nza, na ĩthwa ne mũvea ũngĩ ũmwe witũ wa kũmbany'a mbesa na kũnenga member, kwongela dividends sya members maitũ. Na kĩĩ tũwetaa kyamina kwĩthĩwa members maitũ dividends syoo ikethwa itonya kwongeleka, nũndũ ũkwati ũla tĩkwataa vaa w'onthe ũkalika nthĩnĩ wa dividends tũkaĩa members maitũ. Ndonya ũkũlya members maitũ nĩ ngwatanĩo, nũndũ maũndũ aa maitonyeka vate ngwatanĩo. Ithyonthe tũkwatane nĩ kana wĩthĩe nĩtwoona mũvango ũũ witũ waaĩla. O na societies syonthe kwa jumla, nũseo andũ maketũngĩanĩa ĩla kweethwa thĩna na maimantha ũndũ matonya ũmina mathĩna moo mateũsemba kĩla ĩvinda kotinĩ. Nũndũ koti ũtũmĩaa ngalama mbingĩ na ũyanangĩa andũ ĩvinda. Kwoou nĩkũlya vatonyeka andũ ũkethĩa etha nũndũ waumĩla, nĩtwaneenea o kũu tũkamina vandũ va kũthi koti. Mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Vau ĩvo ngũminĩa ũũ vilingi na kũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Faith Nthenya. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩtũkwĩthĩwa tũikwatĩana nthĩnĩ wa kĩlungu kya kwambata kwambata kũya Lizak Hotel nthĩnĩ wa Benga Festival ĩtina wa masaa mavũthũ kana ĩvinda ĩvũthũ, ndatĩka o nini syũkĩte. Ndũkatate kũnyiũka vala wĩ, nĩtũkwĩthĩwa tũyũka ĩmwe kwa ĩmwe.